បាទសូមស្វាគមន៍បងប្អូនសិស្សនិស្សិតទាំងអស់អញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងមកសិក្សាមេរៀនបន្តរបស់យើងដែលយើងរៀនអំពីស្រៈផ្សំភាសាអង់គ្លេសបាទអញ្ចឹងស្រៈផ្សំភាសាអង់គ្លេសរបស់យើងថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពីស្រៈផ្សំភាសាអង់គ្លេស IAN ជាង IAN ស្មើនឹង in ស្មើនឹងស្រៈ in និងស្រៈផ្សំភាសាអង់គ្លេសយើងស្មើនឹង in បាទអញ្ចឹងយើងចូលទៅឧទាហរណ៍របស់យើងតែម្ដងដូចជា Cambodian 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 យើងប្រែថាជនជាតិ កម្ពុជា Cambodian បាទ Cambodian ឃើញទេ DIAN Cambodian D semana asot dua juga asot do dua i dia dia no dian Cambodian bah ceng Cambodian yang pernah cuncit Kamboja sebab Cambodia Cambodia on min anite Cambodia ku prote Kamboja bah ceng uti hati pi Indian Indian lagi Indian India cuncit India ប្រទេស ឥណ្ឌា ដល់ Indian Indian ជនជាតិ ឥណ្ឌា ឥណ្ឌា យើង លុប អែ នេះ ចេញ ទៅ ទៅជា ឥណ្ឌា ឥណ្ឌា ប្រទេស ឥណ្ឌា ដល់ Indian Indian ទៅជា ជនជាតិ ឥណ្ឌា បាទ ទី 3 Paris Parisian Parisian okay Paris Parisian Parisian បាទ So is Parisian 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 yang pernah tahu cuncit Paris namanya Paris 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 Prote Paris Parisian cuncit Paris Utah tibun ke Italian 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 cuncit Italy Italian cuncit Italy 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 Prote Italy mah, Italy prote Italy dal Italian, Italian cuncit Italy. Tipram, Brazilian, Brazilian, yang Brazilian, Brazilian, Brazilian ke cuncit Brazil, Brazil, Brazil prote Brazil, Brazilian cuncit Brazil. Canadian, Canadian. Canadian Canadian ta chunchit Canada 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 prote Canada Canadian prote chunchit Canada ba samrab srap som phisa angle robos jeung IAN jeung khom uthihon ta pon neh ruk moy bong boun mien pi avay phsei nou jeung bong boun saksa sveang yol ban than tiet ba ka som okon ning som korop nia